guys, ketemu lagi di channel YouTube aku. Kali ini aku lagi bersama Besti apa ya? Nggak jelas gitu deh. Pokoknya kita nggak seru-seruan. Terus di sini kita mau coba tahan ketawa dengan mengeluarkan suara terunik masing-masing. Oke. Mulai Dari mana? dari CP. Ayo dong. Contohin dulu dong. Oh iya. Taruh. Mana bedaknya? Pertama dibedakin. Nah, jadi nanti yang ketawa itu bakalan kita kasih hukuman dicoret dengan tepung manja. Yang ketawa ya, yang ketawa. Oke. Gue mah orangnya serius. Ya udah. Jadi Dimulai. ekspresinya tetap harus datang nggak? Kan yang penting gue nggak. Ya pokoknya harus ngadep ke kamera. Senyumannya tuh sebenarnya nggak boleh nggak sih? Iya nggak boleh, harus datar. Tangannya nggak boleh pegang muka ya. Harus datar pokoknya. Kalau ketahuan senyum, juri di depan juri ya, oke? Sekarang boleh ketawa kan sebelum lu start. Oke. Dah, Oke. dimulai. Dari Cepi. Ke kamera dong, nggak boleh. mukanya ke kamera dong. Harus ke kamera biar ketahuan nih yang. Gue tuh muka gue tuh kayak smice gitu. Kalau diem pun seperti tersenyum. Oh iya. Tapi yang kelihatan gigi. Oh ya oke. Nah, kalau kelihatan gigi. Oh senyumannya nggak apa-apa nih? Nggak boleh. Senyum juga kalah. Iya. Kalah lah. Susah anjir. Senyum juga kalah. Kalah. Diem aja tuh gue ketawa. Oke. Lu bayangin sesuatu aja yang bikin gak bakalan ketawa. Gue bayangin masa lalu aja. Gak boleh jangan lihat mereka deh bikin ketawa. Ku menanti kau untuk Langsung aja dia kalah. Kenapa mau dicoretin ini mukanya ditutupin? Harusnya gak boleh ada jeda tau. Lanjut kan? Gue ya. Satu. Udah diam dulu. Kalian bisa ngeliat sih hijau lagi. Udah. Bentar lu. Yang milih mereka berdua nanti Nadia kalah gitu kita support nanti. Gue gigit bibirnya dah. Boleh. Gue ya? Iya. belum. Dia tadi udah berusaha inget sedih-sedih, tapi kok gue jadi ketawa ya. Langsung Nadia apa? Diri dulu. Enggak. Gua? Diri. Udah kalah, dia ketawa sendiri gimana sih? Gue suara. Gue bingung suara. Coret lagi nih. Gue suara apaan, bingung. Gue bingung suara apa? Coret lagi. Coret aja deh. Ini dia ketawa-ketawa ya. Ayo. Lanjut Nadia. Gue ya. Oke, nggak lucu. Next. Jadi copot nyok. Dia loncat juga tahu. Awas tangan lu. Gue takut. Si Eka udah cari apa nih? Ketawa kan? Ketawa. Ajar emang Aisyah itu. Kok udah dia ketawa sih? Dia ketawa sendiri kan? Oke. Kalau nggak diketahui dicoret nggak sih? Boleh. Hah? Ya kamu
kayaknya dendam banget sama Cepi. Masih bersih. Nggak boleh diam. Nggak boleh diam. Buat dia jalan Jawa itu. Pikiran kotor semua. Tangannya gue ntar kayaknya di depan. Kalau nggak lucu, kalau nggak lucu. Wah, apa sih? Itu maksudnya rata-rata dulu kan kalau nggak lucu. Bentar dulu ngayong tong. Boleh muterin video gitu nggak sih? Boleh lah. Bahasa-bahasa aneh. Aneh. Apa? Belum selesai loh. Baru nyampe apa-apa ya dong. Mirip ya. Iya, mirip dong. Kenapa nggak dari tadi gue? Ya itu. Baru terinspirasi Eko. Jadi gue yang lanjutin abis ini. Oke. Guys, man. Aku juga mau udah tahu. Iya, udah dicoret. Boleh nggak lu? Gue jadi kelihatan gini. Lu tahu kayak donat Jawa penuh gula. Pakai gula halus. Udah pakai gula halus. Nah dia kan curang. Waktu dia ketawa dia sedih banget. Iya. Apa nih? Pelagi alaka andahmu merah yang nilai tiada. Ada ketawa tuh pada Oh iya. Aduh, udah tahu. Gue konten sendiri memang. Udah. Udah lagi udah parah. Cepi masih bersih loh. Masa mau balik sama Cepi sih? Satu putaran Ya ya. ya. Ya, udah. Bersih loh ya. Lanjut. Gue. Udah parah. Gak boleh. Ya. Gak boleh buka TikTok dulu ya? Latihan ketawa. Senyum. Sekian dulu vlog kali kita. Gue udah berantakan. Gue udah gak bisa ngomong. Pokoknya sekian vlog kita hari ini. Nanti saya lagi ya. Dadah.